body. Ini IATS, intake air temperatur sensor. Intake air temperatur sensor. Ini air flow meter. Air flow meter. Ini TPS, total position sensor. Ini ISC, idle speed control, ya. Ini pressure regulator, ya. Ini pipa, delivery pipe. Ya, pipa bertekanan tinggi, delivery pipe, ya. Ya, ini ada pipanya ini dah nih, ya. Kemudian yang ini adalah saringan bensin. Di situ adalah pompa bensinnya ada di dalam sana. Ya. Terus yang ini camshaft position sensor. Ya, CKP. Ya, sensornya. Sensornya ini camshaft ini giginya kecil-kecil. Yang di bawah ini adalah crankshaft position sensor yang kabel ini. Ya, nanti dibuka dulu semuanya. Oke. Ini yang sensor-sensor dulu. Di sini ada knocking sensor. Knocking Yang biru. nih, ya, knocking sensor. Terus di sini ada WTS, water temperature sensor nih. Ya. Ya. Oke, ini water temperature sensor. Nah, ini distributornya, ya, distributor injeksinya ya. Nah, ini rotornya sama, ya. Jadi ini. Oke. Dah, yang lagi. Di dalam sudah dibuka nih. Ini injektornya. Injektor. Nah, injektor. Oke. Ini intake manifold. Intake manifold sini. Throttle bodinya sini. Ya. Oke. Nah, terus ini dinamo isi. Nah, buka lagi ke dalam dah, buka dulu. Nanti kita lagi. Ya, ini bagian-bagian sensor dulu, ya. Ini ECU-nya. Electronic Control Unit. Ya. Electronic Control Unit. Ya, ini kotak sekringnya. Ini komputernya, ya. Ini kotak-kotak sekringnya. Ya.